Hallelujah. Ale Bibele be se bua mantswe a thata re se thotho. Se re pelong ya sona. Hey. Se re modimo hae. Ke re ke se a ya thotho. Ka pelong ya sona. Ka bologo se boteng. Pelong ya sona. Se rae. Modimo re thusa. Hallelujah. Amen. Let's try to read. Let's see where God chase. Hallelujah. Hallelujah. Mau kono mamela sedi mana go betsa mamela ga di mo na tseketsa so betsa to snwelo. Ba ga shebe ditlemo. Amen. Snwelo se tlile life. Amen. Ara ke le ba kono ma motsei. Le mkhono mane ba le ba ka ba nkopa ba kopa mpona ka ba fana ka ba ka hlopisa gore government e tle mona ba le batla ke tsebo ba le ba tsantene ba itletse ma bona le mantswe a mabedi o na le mmuso sotho se na mantswe mmuso ke mmuso ma ga se goa sina mantswe o na le government ena ya tate ga maposa ma bona le kingdom muruti ya King Jesus. Hallelujah. Hallelujah. You know to let kingdom. Amen. Ya magana Jesus. Yeah. Ale ne go pa fela mami ko pa a tumele. Eh, ke ba ta ke ba pela mo. Eh, that is a manna stam start with am thobolo mo fela na go tele na ona mo thamutsiba. Ale na listiki ki dale ku tse buka hey. Muruti. Bon kholo ba tata mo kena mosquito. Amen. Esa le tsama le na dilo mo tsena bo tla ni pula. Ale tsana le nna ka tshi. Ile amen. Chincha so fela ba chincha spahle. Lore. Ale kita so solo mo na ki bula ke 11 se ki tsama la le. Ne re kana le nna le thu ka bo se sa ale ka sheno wa bona o retli o tsamphela dinawa amen na se kona moya muruti amen hallelujah amen ranta buta ba shimara wa nyane ke o ska ba la hla motho wa leeto ka baka la motho wa monate jowe muruti Motao tseba ga o sola le everything. Aska o le batsa motao ga tile o snack na o snack. Amen muruti. Le ke ena mo motho a pusha ntwena re bitsa Judah Drive. Judah Drive ena tso le ntsule na ga toriso bana rona ga House of Praise. Bale re ke fela ga go isa fela modimo batho ba modimo ba hloka. Amen. Le ha ebe ke re ke tlile monno mona botse potso ga ke re ke a o ikacha bolla fela di members tsa ke re ke a ha ke re ke a ine sna molli. O tamela ke re ke tshile o le maqhe. O le batho ba dula strate ba re ke re ke a gona itshile. Amen. Yo bishop. Hallelujah. Amen. Asi ke re ke fela batho ba ikena ke batho ba kenweng ke modimo. Amen. Re tle mona re tlo arabela ditlhoko tse mmalwa o tlo tona le tlhoko ma re bule ka thapelo la pele so le na tsele tsipa la pele no aso ba ba tiki bua ba tla ke etse thapelo pele re bue rampetse amen a re kwale mahlela batswana modimo ya sa hlolo ke letho ra bo sa fele morena wa khotso o tsibile letsatsi lena modimo wa ka re soka re le tseba mina thoko re sale o le modimo ya sabalwe le dilemo ka mengwaga le mengwaga o se tshabelo sa rona re mina thoko ba o tshepile ba jwalo ka thaba ya Sioni e ke kenya ba sisinyeya re ka ya kae morena o ba le ke ho wena fela mo re fumana mantswe ya bophelo bo sa feleng mina thoko re bophelo ke wena fela empa batho
ha ba tsebe ba lahlehetswe ke tsela ba kgelositswe ke sebe e re tadima bo madimabe ba jwa sa tsebe thapelo empa ba romelle diabi re a leboha re tlile jwalo ka diabi tsa ditaba tsa bophelo re tlile jwalo ka diabi tsa hore morena ke modisa wa rona re tlile jwalo ka batho ba re tshepo e sa le teng ena thoko re di thusa dipelaelo le ona masisapelo hobane mookamedi ya rena o tseba seo re se hloka o re ka tlasa paballo ya hao le poloko ya hao re tla dula ha monate ha o re ho tla dula ho le monate o re tla dula ha monate re dula ha monate le ha o se monate hobane ya re tshepisitseng ya tshepahala o loka ha hae ho phahame yena o entse dintho tse kgolo mina thoka ba sa re ke manyaka ka wena o nnile wa ba setshabelo sa rona ka mengwaga le mengwaga e sa lo le modimo lefatshe le soka le ba teng le batho ba soka ba botswa le hodimo lena le lefatshe di tlo feta le batho ba le tlo feta empa dipolelo tse tswile molomong wa hao di hlola ka o sa feleng hlonolofatsa letsoho la none hlonolofatsa batswadi hlonolofatsa modimo wa ka le kereke e tlile tulong ena ka Kreste morena amen re lebohile haholo batswadi re le fela mona ho tlo ketika le ho leboha ne ke kopa fela mabishopo a ka be mantswe ya sebela a mmalwa ke dumedisa batswadi ka lebitso le letle la Morena Jesu ke thabile haholo ke thabetse kopanelo ena ke thabetse hore modimo o mfile monyetla wa ho bana le batho ba bohlale ha ebe teng sephiri se ke se tsebang ka lona batswadi ke hore modimo o lefile bohlale modimo o lefile bohlale o se ka botella rona bana ba kasheko re nana re bohlale maka re na bona bohlale bo modimo a lefile amen ke leboha modimo haholo ka lona ntho e fihlileng moyeng wa ka hore maqheku ke a rata bazalwane ke a rata haholo ke leboha modimo a mfile monyetla wa hore ke be sebakeng sena ke tlo shera letsatsi lena le lona amen letsatsi le special haholo bophelong ba ka because ke letsatsi le modimo a le entseng hore re tlo thaba le lona re nyaka le lona amen modimo o entse hore ka tsatsi la ka sheko re be re di mona hobane ona le purpose dimpho ke engwe mare mpho e kgolo ke go modimo go file bophelo tsa tsela amen amen le bo bophelo o modimo a file bona hallelujah re na le dimpho tse re tlileng le tsona mare ke re mpho e kgolo ke go modimo go file bophelo hallelujah dula le lona fatshe re thabe le lona re dule le lona o utlwe re itholle bohlale bona ba lona hallelujah hallelujah re nyanya le rona ka sheko amen so re le bontate modimo haholo ka letsatsi la ka sheko le dimpho tse teng tsa lerato amen re lona le ditlhoko ebile Judah drive batswadi ba ka se ntho ya Mandela Day fela modimo o file vision ena hore re tlo feta Una le ditlhoko tse go tlo di kwalang ha re sa tle mo ha o tlo ga re sa le rata go tla ntse le rata amen hona le tsatsi le o tlo tla maskete fela mona mme mamotseng o setse HOP ile samwe o tlile maskete fela a tlo kwala gepe amen so go modimo ha mo lo ka tsatsi la ka sheko modimo go tsa re etse hantle a netse hantle go tlo dula mfatsi le lona re be monate re bueng nna ke ikopela bohlale ba lona bona ke a tseba go modimo le file ke a tseba go modimo ka go lona o na le bohlale go e seng ba buka bohlale bo le lefueng ke modimo amen so ke le bo modimo ha o lo ka tsela ka shebo tate modimo ke se tsela amen hallelujah glory hallelujah glory Dijaga di tsena he. Diga di fo. Like no futu male ka mo. Lo di teach.
Namsali molo ka na 89 years. Modimo tsa mo bolokile. Amen. Mo se tla ka o rata modimo mo bolokile ka April o tla ba 90 years. Amen. Kale ke kopa bomme ba ka ba nese ba ka bomme nese ba ka a tumela fela kwa le masisi ba I'm saying before you go for men, I say, but when you go for fellow Beman, you let go for men, I say, but Fanaga direction or step as a one up. The Matas of the Dutima, who never get a gun, normally go there, say, Bomba was to Mamolo. Have I done for all right, Mam say, nothing like a corner when about the house that will be sick of Feli, that's an amount, so we say I can keep open to the house. I'll shop in the Mam say, Lady Bishop, Obating, Habona Kajinulena. Like Kalaka Hure, the Bishop of the Mema Bishop. Remote Mangolo, Amalwa, the Gabona Malimu. Emba, Eluna Fela, Lilian Lassite at Ebe, Mamela Huna. Hahuna Mutuomo, Capayona Company, Ailing Yari to home, Donatale, Opa, was in Los Angeles. Give that Bishop of Fela, Ailing and Pisa Danite, Rankole Moto, Ratamara, and the Bishop of Yabari, Trace and Jesus. Kajakurana, Tabida, the Bishop of the hard name. I don't want to swear whenever I can put it on. I started the 100 discipline. What's the army? Harry Bain, a lucid to do. Amen. That is at Lily. That is at Lily. Leon, little hope. The Tabila will look at Jaculina. Harry Lera Hopula. Empa, let the Bishop of William work and Mema Bishop. Honali. Into any epilunia higher one, I cannot to some claim. Amen. How one is a thing. Yeah. Keep priority of it. Amen. Hallelujah. Ah, Razamaya Hamunat. Ibile retorted happy so. Happy so it is a heart. Kajakulina is a heart. Glory! Amen. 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 Hallelujah. No, the chapel and my mom say much so. Abu Elefella about Aronari, Buffalo, Proselita. Quero dizer de sabotagem, bom quando o outro tem muro. Amen. Amen. So many Canadian bishops in the medical team. So, bang kupilo ba rete ka shepo. Go tlo le pompa fele ka tsa bon khono. Le wanda te molo bana di pilisi tsa bona. Go tlo di tshela fela di BP. Kana ko mo clinic mo bisi a go mo tshilo ba nne nene fela tsa ba bisi a ka. Ene ke thabetse le bona ka fela. Ke bo khono me ke go letseng ba tsonga bona ka fela. Thabetse le bona. Amen. Ka mona e kalang. Ka tla ne re tleng ka bo 11 jwana. Ya tseba ke Maria go tlonkana kwa ke go motsa le ka pe mara go tlo sebetsa ga tle ka se go tla le go Nego papala before re kwala official program
Mother just lead or any activity, what is expected. Maybe that, just to explain it. Hari kwa mona hakere bomme se ba rona ba teng ba tlo check then ga tla nno ete jalo ka mora go itseng ka futhumala re je dijo tsa manneng. Hallelujah. Amen. Glory. Busy ka tsona ba tla catering ba tla tla le tsona. Then mo go ba share le bontate mo be nna. Le bona se Amen. Before he reads a jolo, I made this official program equaling hunter so that Cataleta di Filamani, Talla Radia, Gaitalla, Toloca di Filate, Munati, Mola, Utanso. Amen. One alone, Glory. Hallelujah. Then all adopt officially, then it's a ganzonali na kota, never do like Sheva. Then Chomole Mole Sokan. I mean, it is the Minister of Sports. Is that Hallelujah. Glory. Glory. Yes, sir. Amen. Now, real level haholo. Na re kopa fela re tloetsa thapelo. Re kopa mantlapo a re etsetse thapelo ya ho leboha. Amen. Se ba re ke tika se re fihlile mo. Ntate ya halelang ka lebitso la Jesu wa Nazareta ha salo le modimo pele re tswalwa wena modimo wa batswadi ba rona intse le wena le letsatsi la kasheno re ya o boka morena Jesu letsatsi la kasheno re morerong wa hao modimo wa ka re a tseba hore ha o bonolo fela empa re boka wena dinthong tsohle o itserole bua modimo wa rona na le matla le ha o ka ba le diphotholo tseleng empa letsoho la hao ha le lekgutshwanyane o tsamaya le rona taola le leko la Juda le hlobela la ntlo ya Dafita o tshepo ya rona mo tshepo e leng siyo teng morena Jesu o tshepo ya rona go bale ke na bishopo le mme le pitho yohle mo yo halelang re a leboha ka monehelo wa bona o tlisa o nkgono wa rona re a leboha ho bona maqheku a seng a sa kgathallwe morena Jesu re a boka ha o nke wena go tloa mona ho ya pele modimo wa kana le matla re a boka modimo wa ka re o tlotlisa re o phamisa ka tsohle tse re nang le tsona a go bona ha le jalo ka modimo ke a kokobela le letsatsi la ka sheno ka lebitso la Jesu re a leboha. Amen. Amen.